Chini manthai, chini tongthai, rangchak ha, rwmaya khe, kwmai thangdi, thapla chawi, komor di. Sajwkma sajla song TSF khlainai rok bo songwi nung phaikha. Hai sokpaimani yagulo no cherai khoroksa lengjak nuk phaikha. Mane ani sak mang kwmawi thangkha a jorao no. Cherai no bus o kasari lengjak nukha, SDPO bai kok sana hinwi naisukha, sai maliya. Erpore cherai rokno borok dula mula romwi tongma ang mana khaikha. Erpore o borok ano romwi ani kantri rok sirkha. Kantri ni ani totarang ni chain rokno sotonwi swkamakha. O andolon chwng khe rights to tong kwrwi manani. Ang tini buma wngwi ani kokno ang borokno sarwi manliya, belai no dukho. Omono twinai, mane, Tripura ni, Tiprasa rok tamno uansugwi tongkha. Mane, sajaknai kok khai pai thung ani thani bo. Tini ang o cherai rokno phai nuk phaimani mak tongma borok andolon khaijago. Borokni swinani osubida wngkha, mani kok bai je swinani rights to tong kwrwi. Obo norok thangnai bo nukha na chwngno 24 tarikh o Agartala o chwng Raj Bhavan o bijang phaimani. A somoyo bo omo hai wngkha. Aboni age TISF rok khlai phuru borok twi kutung kamandi kha. Tear gas rwkha, cherai rok belai kosto wngkha. Abono ni twi no chwng bwkha tongmaliya, buma rok, buma bodol wngwi chwng aphuru bo 24 tarikh bo andolon khaikha. A somoyo bo chwng omo hai kheno kosto mankha, dukhu manlaikha, barricade rok chwng ma dagar laikha. Er pore bo borok tabuk bo chwngno omo hai sujuk riya. Chwng o ha saka o tongwi chini kokno sanani bagwi chini rights to tong kwrwi, obo lukurok jotono uansugwi naikho. Ang teibo kobokna muchungo ani buma wngwi tongnai rok nogo achugwi ta tongsi tongo, andolono samil wngthung hwnwi ang. Hambai.